Merhaba arkadaşlar. Bugün ben hayvanlarını göstereceğim. Evet, bakalım neymiş bunlar? Hayvan bahçesi yaptım. Ben bebeklere bununla yediriyorum. Şöyle alayım. Bir tanesi mesela bu ne beslemez? Onu ben ne olarak koydum? Oyun olarak. Hayır, bunun ismi ne? Balina. Hayır. Köpek balığı. Köpek balığı. Hangisi? Bu da bunun yavrusu. Bu Yunus balığı. O da Yunus balığı, evet. Yunus balığı, evet. Başka neler var? Bak başka dinozorlar var. Bakayım. Pardon. Bakalım dinozorlar ne renk o? Turuncu. Evet. Gözleri ne renk? Gözlerini göster kameraya. Kırmızı renk. Çok korktum ya. Filmlerdeki gibi değil mi? Evet. Hani çok korkunç oluyorlar ya kırmızı gözleri. Evet. Başka ne var? Kırmızı bir kıvrak, bir tane daha bir sarı kıvrak. Ne bunların ismi? Kıvrak vak vak. Bakalım. Bir yumuşak Bu da kırmızı göz zehirli herhalde bu. Evet. Baksana bak buraları yeşil falan. Nereden aldık ki bunu acaba? Bu neymiş? Bak bu da kıvrak. Bu da herhalde zehirli. Çünkü bak toptan kırmızı bu. Gördün mü? Gözleri ama siyah. Evet, Gözleri. senin gözlerin ne renk? Bak bakalım. Benimki de Kamerada gözükmüyor ama kahverengi. ama Kamerada siyah diye gözüküyor. Başka ne var? bunları niye buraya koydum? Ben onları Beslemez. Başka ne var peki? Dur şunları koyayım tekrardan aynı yerine. Koy bak. Başka bitki var mı burada hiç? Burada bitki var. Oy. Ne oldu öyle ne oldu? Ne oldu Beslemez bakalım. Sen de elle bakayım. Oy. Ne onun ismi? Kaktüs. Elimize battı hep. Şu kapağından tutup da şuraya koyalım. Evet, o nerede bulunur kaktüs? Nerede yetişir? Hayvanların bahçesinde. Çölde yetişir. Çölde de bahçede de bazen olur değil mi? Evet. Başka neler var burada? Aslan. Oo. Göster bakalım kameraya. Dur bir dakika üstüne zor bir düştü. Göster kameraya. Bok. Oo, ver bakalım bana bakayım. Evet, bu yavru bir aslan. Evet. Onun annesi gitmiş. Evet, annesi yok değil mi burada? Evet. Başka ne var peki? Sen burada en çok hangisini seviyorsun? Dur gösteriyorum. Bunu. Oo, neymiş bu? Ne? Bir daha yapalım. Kuzu. Evet. Ben bunu seviyorum. Hmm. Peki sence en korkutucusu hangisi burada? Dur gösteriyorum. Göster. Şu gözlerine bak çünkü. Bakalım. Yaklaştır. Kıpkırmızı. En korkuncu bu. Evet. Burada bir deniz yıldızımız var. Ama bu şakacıktan yiyecek oluyor. Ben de yavruları yediriyorum. Deniz yıldızı değil mi bu? Denizde bulunuyor. Ver şu bebekleri. Başka ne var peki burada? Dur bir dakika şunlar düştü. Şunun gözlerine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl da kırmızı. Evet. Peki başka burada ne var başka? Başka bu dinozor. Bakalım. Onun gözleri yok galiba. Ben eskiden bunlarla oynarken bunun gücünü yapmıştım. Bu göktaşı yağdırıyordu. Çünkü kafasındaki şu gördüğünüz gibi kıvırcıklar var. Beslenizin dilinde. Şu köpek neymiş öyle? Dilini çıkarmış. Evet. Köpekler ne yer? Dur. Kemik. Kemik. Sen ne yersin? Ben söylemem gizliler. Tamam, çok mu gizli? Kimseye söyleme sakın sen. Tamam mı?